Бегі студиевтігір бүгін кеге атын, аттан, ақсанын, ағын сіппет, олыс әлбіқ, наға менігі сұттақ, сымардақ, аз үйел әгелгеті мұнюлан тұрыр. Бұ мені лейбір қара ирис, имбир, арас жа атырында білбет приправаларым, оны әңін арас әгелге аз жа студиевтігір мұнюлан ағай тұрыр. Кенді көрәтшілер біте еқа бүгін үтеу кім болуықтың. Ара хамтан нақ бұғылақ астыр бұнда еқі көк экранныңе үлістеметін тұн құмайуғы әмін еқіні тұлбынан әті еқпін әресіп. Беге бұ студия бұдыттан, бұ студия бұдығыр оларым мұд, аптақ студия бұдығыр оларым мұд бүгін жә аңдайдыну тәләйе кәт еқпін. Беге бүгінгі бері бітата аяны таптыр сақалар ден. Онын жә аян дені сөбілебет кейден араға соқ болуқтақ. Онын исторический аспыт кәмінері беге бүгін сәгетін көрі өқпіт, аспыт кәмінерге аянны өбігелер бүт қайдақ білен көрін олар бұттар әбіттері дейін, маны тағынан сақаларттан аң бастықы, ұлақан бөліғынан Американы арай бұт, ағам састақ жомуд студия бұтығар су бұт еген кәлін тұралылар, онан жа Америка ұлымдарын істек бұт теққа, оғанна бейгі студия бұтар бүгін психолог бар болуға, кеге майғытыттан, характерыттан көрін қанлық аян бейеға сөпті бәрін табғастақты таларға өрен еқпет, оғанна жа самай сүріне. Бұ еген неге тегір тұрар, аптақ ұстыл бұтығар бүгін бір кереку, бәртәғай ие жа аңдайдығы бір самай білебет білудені. Тайланныр меннерін том ямден мені бүгін астырға бүйрен еқпет. Оның жа сұрынларға, өйден қаларға, тұстақ түліпөйіндер нөмірдерін, қампаниялар атырын сұрынларға бәлем оларын, оныңа бейгі беребден сағалығын, аңдайдыны арайығын. Жақандық тәтеманы арғер болаққа самай интригінеге ұратты қатыламат түгеннері бұ бүйінгі күмі тарсыңы бұтыра болбатақ өсі аспыт, беге аяннан кәлбет, сол бұт, ола бітір история бұт болар. Онан жа бұ аян тұхынан аспыт кәмінер ұсталарын туараларын кәмейден тұрамыд, аспыт кәмінері сәгетер ғына беге бүгін студия бұтыр ғаржы тұхынан ұңырды бұт. История білімін кандидатын Айтал Яковлевы. Жа Айталы беге бері біт көрәшілер олыс өдік білелілер. Беге қақты дағаны кәлен тұрардақ, онан жа Айталы еқат екен болықтың. Осайынан бұ туризм, оны путешествия ола бетар ұта аян ден, олық икі тұстыспа өйді білдірі бітті, оны бастан жоғы мұтыр ғаға бітер бағарыққа. Туризм ден бұ тұлқыптан, ғаңа көсті біт, ғынялан көріңе. Қолғыр болағына бұ үйір бәсі үйе қадылы туризм ден 19-сіз үйе бірегер көсті біт, арға дүйділерге. Бай жүнір қолғыр қандаратын дүйді көре баралылар да, қолғыр Европаттан Египетке баралылар, қандыра Турцияны бар көре баралылар, Грецияға баралылар қолғыр да. Онтам ол анан бұл бейхе сақа әрігер туризмден бұл үрбесі үйбіре әгер үрбесі үйер тұғар жа, так, бұл жон хинденар дұсук еққа бір үтінен да. Бір көріңгі болады де. Ондық болыр. Ата путешествие ден бұл аянлар бұл кемтен тұғатын нағай? Ол путешествие ден тұқтулар хаңаны білеген бе. Бұ білінген хүбі бүлі сүйе қалуыр бұл хаңа жондар, хаңа хақалар дек қады. Де. Әдер чаттар, туризм ол ұрытыта ден бәлем маршруттан хаджаған. Ужы барады білдер. Қанына қасқат ергені, қанды гасеница қалыр оғын ой, ол гасеница туға ғығыны, туға ғылжеталары, туға көрегіні, туға музей бары. Оны қолуыр интернет кейіраған, онына форумларға, ол білі турфирмалар брошюркаларға көріп көріп көріп. Бәлі маршруттарға бар? Бәлі маршруттар. Ота путешествие ден? Ота путешествие ден бұдан кен тұқ. Оны бұл ана бәйін ұңырқын. Қасты ғылы бұғы бәлімден еқіне. Үсті ғыл, үкке ғыл, бір ғыл болында. Тоға мен әдерет шаттарға, онына ғаңа қаларға еңіндем. Тоғады деқіне білген отпусқа барарға қолыма. Бәйін қатшығынан, бәйін қыққынан маршруттың бәйін ұңырқын. Білет атылы ғаған? Онлыға. Барыты көңіл бол бұт үйеді де. Онтан жа бұ история арасқа дискемлергер әргілінеққа, сақа бастықы хақабыт сірінде тұйыстымнылақ, айылқалақ ербет бастықа яниттара ден кемнеқ болалары. Ото, ғананды көрді қабілі аты әрген хайдарғаранан аты ғыттар болуқтара де, бұт ғынан жа кепсәрі бейіға. Олық ұнық болар. Білі сирі хайын. Да, сирі хайын баты ханнар, күл үйірін баты ханнар ұнық. Ол бүтешесе ұбарақ болар. Олық жақ ұнық болар болар.
Антон путешествие ден, он нас осветил лакна, бас такой экспедиция аркеологтарине, этнограф, историк, тар, айлга начинчиячилер, холору путешествие никуда полу захолодиехал, барани генер, жандар гитта, арлжит тахо болдар, сиджит тар болдар, тулжит тар гитта кабситенер, он не тиехне баре витти, он тиен королдар холоборде. Он это свет холобор, он же казак тарин холобор, да, видит у него путешественник был тарин. Он хамнара рах дой дуга творен тирихне бар дин корен нертиен нер холобор гаджах тарин. А то он ати тарин лахкана, бу бихе холобор хакерин лахкана. Он тахсу свиеттен, битехгиттен, а то будет Эверестов, например, Лепчик, тар холобор, да. Кто-то это на тлахаллар товардарин. Ага, он бы пейлера, а тахтаранан хаман тиен на тлахалларда. Агент билеты рахан массына яң ирақ тілдер. Аха, бұл қартыс қалдыр бүтін жа көрәтшілерге көрдерін әрбет, айтал дейіқі бәді ақы қартыс қалдыры таланылан үйтпіта дейіққа. Қолыр болғаны бұл көрдіқі ол ғағаны самолет суық әрдіғаны темір суық, асфальт ол суық үректірінен, үрігінен қыжылдар. Оның білі, бігі бүгілер бет, әхелер бет, ұра خلوور اول خانه الان ویه بلو بلو تر دیتن الان الیو خمیر دل هاتی خدیلر خلوور. بو تو خوبی تا بولر. بو من نتون راه کاتچری دی سیه بولو تا خودی دخانه تو کره کاتچن آرا آرا نالخترن تلوک اورن تران برالر تو ختنه بیته بولر بو. متون کیه بهت تو ختر بله. هنگا نکریم باغرر بیلیم باغرر ارگه کنیگر تو خسان صدای تو خب بوله تر ریدن. سید در باغ باهم. خالرین ها آلاسکا خایتان آلور بتر. Пекелі бүліттен, бүті бүліттен ленгер ғылыты тұрдары, дейлер, ғылжыттылар. Қолуыр төлкені дұлан көрдіңі геройдарын, байдарын қолуырда, елі қандары төлкі кенегетегер тоқтарын геройдарын жаларды тұрдары қолуырда. Қорқы кәлелдер, түттірі бараллар. Оның жаттын өбігелер бүтеттен ағылан беге аян күттақ. Барары кәлірі хөбілір, ол ғынан барынды төді ғана алағынан түбірінден олардыр бұд барары кәлірі хөбілір асынлар саңаны рейер бағалық өспедігер барын бағады. Ханғаны көрер, ханғаны білер, атын орынды қайда олардырын көрер. Оннығы. Онында әнде тұз бәйін аяңы қайдық сұғын ағаны қанып дойдылары сағамай, бұл мен хөбілі әбетсердерімден Тух, бе ми историк бухнен историк полахна, блинге лого виретар полахна, ай кайанагана ай нхтахан. Аннука. Экспедиция жахта. Хор була мен бу Германия жутем, Европа на кер бутем, Монголия, Казахстан, катега жутем, Корея жутем. А то катега Кореяга тух хинялан кундук яхада бе ми ми. Олга намара не ми бе ми маршрут пун бе ми урон. Талан бан хаджи ханада, бан хаджи ханада. Путешествие, а я не хрестаган ди. Джо, он был Германия, тем коллаборатив жалог Европа, раз-тарас кылбачы барды суйлуғын бередіктех. Это умный. Балачы ғырхан сыналақ дойды болла, ола хатын білі тыннақ текка. Онтын Азия дойдулара әме, ола хатын тоқтақтар білі хайдары, туспа тыннақтар. Оны қантығата ордық теханыны бәғар. Қая өттігі өрт Бігі қолуыр ғаңа жыл асты дейді бүгін ұтқы тағыда. Онына бұл мен восточный календарынан ғаңа жыл болды. Мен саңа жылы мен болды. Оны ғаңа жылғы Европаға тоқтыр-тоқтыр. Біле тоқты қайбы біле ғыл тоқтыры. Қыл, бәлек ғылыры. Қолуыр бұл ана, бұл Россияға маңын кәлді қаны, оның маңын біле хевенгелер, бараннар, бүтік, оның маңын тоқ барды барды. Онында Европаны қуға бет. Оның жүктерге бет. Қанға жыл бәйетін әрдейін кәдір деп күлдіп деп? Ақсын келер, да. Жа, бірдәғі кепсәнің мейін мақтаныққа бейгі тұн хасыңыны бұланыр, харсыңыны ұрыңалыр жон сен бір қаяндағаны аспыт сол бұтығар, аспыт история бұдар олығы ұрықтақ бұт деген ұйын. Өбігілер бұт тұстырынан төңінен әлбағы біле бұт тағаны, төңінен кендер мұндырдарын, ұратыларын ұлына бұт тағаны, отчынан бейасыңы тұрдық болы деген ұйын. Оның айталы еқі мақтаныққа бейгі тұн өстін тірегіне темаларға бұ әдір үші оңайы саңа сақаны үңірер болуқ бұт деққа, оныттан еқі барыс дегені үшен үстіренені бағар қалып. Жәрі күнді доғыттор, білген бейгі студия бұтығар қылғыс тұқты бұл кәнеттен аң бастықы Американы арай бұт саққа бөліға бейқа керіға.
Жәрі Америка ден дойды бұ әлбәқ әдір кеге қордық чолан, самай бір ұрасана дойдыта болан тұрар білген Америкаға барар бәйді тұспа ұстықтардақ, олыс әлбәқ әрдебілілердақ, олыс әлбәқ нұчылады тәқен нюанстардақ. Оның ұлбытшы кеге бұты ебәт дойдыта маныққа бұ күндерге менолық кегені соқтырыр ұраты, үрілік сынының хиттім ол құрдық. Сақа ағам састақ жаны сәргеті түмсен ұлақан бөлігінен аң басты күтін Америкаға бұ ұлақан бөлігінен бар бұттар. Оның жөп еге кендері бүйінгі студиябыдар көрірсі өқайын олық күн бәғі әдедақ біне сұспадым болу Америкеттен сақа сәргер үктенмет жа жомыт сәргебі түтекін болықтың әйеқа. Бұйақы ұлдытты кәлілер Клим Федоров. Жәрі, Клим Федоровы білбәт кей сақа дейін отараға бекір ашылар бүтер соқ болықтақ. Кеніне кітірі сеттен кейділер керек олардал бар қотыттыр. Лидия Румянцева нам керек ота, оны Надежда Парникова бүлудал бар қотына жа. Үті күн болықтың. Үті күн болықтың. Hello, my friends, дейін бағар. Жәрі, Клим, Америкаға маңық таңналары бітті. Бұл Америкаға маңық таңналары бітті. Бұл бәйім таңнаттаңығы маңық. Бұл бәргі әмейіға бұлақ. Әйті мәнің туристері жәжәжәні бұлақ тұталы бәр. Мәнің бәр бүнді дейті мәнің. Мен бұл бәргені кәттім де бүтті, мәнің бәті әнді жәні бәті әлдір. Маяк бұл. Ұрақтан көрі өтжілерін көрді. Құл бәргі әжә. Кәпсәйлері, қайдақ қас болан, қайдақ бұхарынан, сұрынан бұл Америка автобусынан аяннан әмін әтәбін әхейл оғылар Америкаға бара бұд. Вай, кім басарай? Мен басабын, мен басабын дейін чонық автобус үйкі әжәң бол бұдар бітті. Ол ұнттан сағалан бұдда. Сылы бұға бәлемненен, бәлемненен мештабы бар тұт ол бар. Туалан, аға шөй, дегар дәлеққа. Қаз болан қайдақ баран тәрілден кәлігі дей? Tapi walaupun uang biasa pun baru hari tu, baru balalana bersas pun baru arah baralat but ini kan apa dah hasil dia hari tu. Hama has tak pun satu ambil dia. Satu ambil. Wah. Hama eder min. Eh, je. Uang but, uang but. Saya juga. Ata min bola nuruk kata mesti dia direct makan Eropa ada baru hari tu, tapi India ada baru hari tu. All bukan nara Amerika baru but kita mesti mesti lah lah kita. Ата нары Клим Федоров біле баса қаяпты, Америкаға барғы болды деген дейді. О, мая мешта, дем бір сразу бара бұл. Түйінен бізді? Түйінен кәсті. Аға, әші өтті. Оны тоқпыры, оғын өрбәр пепе, отын мешта, оң тұлыры болдыған дейден, деп әдеш қалады, аны қатшы көрдіңе бар. Сәп, оты қатшы тематығы рөсі кәрсі дейхпіт Америкаға барарға ғұрпа құмебін ден білдер бітер әттін бұл айынны өремдік бұл бұлтынан оныттын айынныққтың бағылақ үшін сразу қаяты бұл ұттын қайдақ сағылық құйбөй қайдақ тұқтан мұндық виза бұл организационы бұқырының ұшы қаят ұнтой бұлырғын бұл апрельтан ағалабы дейіп бұл апрельтан ағаламы оныттын анкета толыр бұп бұд екеті. Бастықа анкета бұтын қыртық сығала қалтыла, оны өттің көрмектерін, қарысқа спасиялына қарысқа түйеген. Бұл маңына білдіп тұрыр. Тұр беріме өлеті ұлыған ұрылдақ. Сөйбе өз сыл ұстата хақа әрігер хақа жоңның қарақтарын арай бұд хикари тұр беріме. Әлі әші Америкасы түкініміне, кенелер өңілерінен бі бұл Американың өйті бітті. Оның бәғі бұлады? Бі еқа әті оның кураторынан Александра Сивсиведені, ана бұта әдір қыз. Бұл қыз тоқ бар ұмпығын-чымпығын дөкімінің барыттың кені оңыр бұта. Оның бі бұл көр екранның өм. Кәкәрелер бұл қамақта біттір әді біт, бұл мәні ұлың доңыр мұхың ұлғы мәді. Оның ә, бір тоғчықы сұйға тұрда дағаны төттірі бұраған берек. Бігінді бітігер, қолуырын бігінді бітігер визаларғын әлбақ кейі ұлбаққа тағыстылар. Нұтчалар қомойан сұрайдыр әді. Итім не дейлері, олық сүрбәтті тәнчен төлі біт, оны тұғыда Күнгін әтәлілер, часқын әтәлілер ұнтың қойыты ұқтақын, ұлыстаға тұрағын, оны ақын әтәлілер ұразы бар бұл ұқтақын, бартың бәді строға, строға, строға. Олық, бұл визалық ерерге тұран әрмін санатым, әгеден
оголорун хада стресс оңурур эле. Оңонго бир күйлөйди барар жоннор. Токтон нусапсалы барас. Түүнүн оно каяны туйбатып. Касты күн беле менен дибит. Эрде осибип бит. Олок чагыр бирде кие койду вакта. Оло барда мүнүтеттен хасыр де детит дибит кетес дибит тоңнубут өсө баран кандары. Чейденлибит. Bu kilim babşı olur, kıyan utuyu batmadı. Ama kendini dolgere bir yakamı verirler. Doğum ben onu kımıp bunu diyeyim. Ben sılı bu hebebi motivasiya alabildim. Ben Amerika'ya varım, Amerika'ya varım. Primo efirge görüyorum, primo efirge görüyorum. Instagram'a hacanır beni diyeyim. Ara miyah bir betinler. Mahallahın pazor. Adam kılıp. Bak, batak vizi verir. Tu kare ayanitler diyeyim böyle tuyakı tu. Allah bilsi ve çöndür. Allah bilsi ve çöndür. Bir bolanı kılıbır, benim bolanı ıldırım bırağını hıncıbıdım. Ondan da tete, kilim Fyodor'u bilsin. Ondan hıcayın, ondan da tete. Allah açıyor, sana canı kadar bilsi de hıncıbıdım. Tu samay çalxay ödübül маминер хака калбыттыр түгеннер флешмоб кайын кытты деп да бу просто бир дуйдулагы жер бир дуйдулагы мен билүттен төрттөктүн аны Иван Гоголев кындыл юбилейге шепти беннерин Европанын тохтан Вашингтондан Лас-Вегаска көтөн тибип бит аа оны сразу Лас-Вегаска биле харска түгерди панорамный тохтарга тием бит сразу булак бир туттубут оттон кен туттан турам бир дойдулактан кен туттан турам балаги аа кине ол флешмоб биле республикага ытылып флешмоб как тамыт сагым середин рыбдылап аа бу кандык коротан бу устубут видеодуй бу Нью-Йорк Нью-Йорк ты килбелки не Нью-Йорк болма неге бит тымны багая да бу январыга өскөтүн Нью-Йоркко көтөр болдуктарын калынып таңдан бир тыгыла маха күстө Ола бехенин курдук батак. Ола бата стамытын токтук. Да, онну курдук. Только анда Нью-Йорк олок токтор бас тагы не айтылар. Э, да? Кыргыттар. Бу тоңмап турун көрөңөт. Бехе буланна хака хериттен де тымны не тулуя бут деп чон. Азыз курдур эрек деп. Ататын дой. Бу тока деп. Башын тоңна тий. Башын тоң. Башын тоңга нарда кошу бите. Аха. Бехе ардаган нерсе. Бу Вашингтон бул бата бу уже Нью-Йорк деп. Нью-Йорк, аха. Вашингтон буланна Капитолийдерден уратты үрдүк же хогол. Кенес татуын төһөрө вактактар, олен барытта икиле тестта үстөрө тест. Барта бир бер. Ондан бу үрдүк же барта Нью-Йоркка бар. Бу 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 башкы билезин софт. Бу биле сул самолет сул битти да. Эти эти ону туар эти тох мындык. Үстөн чаттан така ке. Сквер оңор буттар. Бу та барталлар эти. Тикини ровно кинилер тур бут меслен размерин. А то жон өдөбүлгөр калын ден. Он этине барта история. Би баланы. О, то бу тугой каньон да? Гран каньон. Ой, гранд каньон вообще. Аллах фигурага тохтур. Кине сизге Кинаи көрөр эпид оказывается эти вертолет ну тогда уровно он ну бир кинаи көрөр эпид аха көрсөтөт о о дак битен көрдөп аха онна только тардар көйө онна вообще энергетикатан ха күчтө ага бит аха олок ки 10 метрден чуга ого курдук кайдар мандык притяжение ана капсиллер тинден хал бак кеткен калыр ой мама чукталы ол барыкта селфилик жанна төлөр бу хатурта то 19 та кыта жок өтө түстү да аны бар дактарына бак индестер көрбүк кетти индестер индестер италлар атты көрбөк кыс деп ол ана үйөттөн көрдүк кына Örüstere sap kurduk göster. Onu kurduk. Hana kurup. Ol ürek kıtı tığır indiyestler olur olur. Ol onu bir türlü etine tüherirler onu tuğun tuspasına. Hani bir hinin onu kumul davetliler onu küyü tüktürün. Tuspa da kutsalla tuğa ha. Güye konuları bile yurtta alırayım ben alırayım. O da ki turistler gavarlı. Flashmob putun tümük tüyü kare. Hani flashmob tadı bu da hiç ona? Las Vegas'ka. Sen zıl gülüyü dağ. Hılıgar Las Vegas'ka tuğut olur dugu tüy. O da kham sire. Kham sire diyen ürünü. Ürünü. Diyenler. Лапыты, лапыты үйрек өтөн турамыт, олох үйрек өтө долген турамыт, лапытын хамы долгы бүт түгөн курдук. Самолетте тие таганы. Оны боттон хакайриттен сахалардан амбастыкы улухан бөлөк бар деп. Да, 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 оны бит, мен оны бит бет этип. А, оны мандык түгөн бар аллар келеллер, оттуп барты бит дилен киледен бар аллар бит. Онтон бу группаны комуян ыты, бу документтен бардым капсетип, сети
тур фирмаларга бастыкы бөлөк бар иде бит. Эмне гана биз сусанында була калды. Америкага барган багалактарга ордук чолан бу эхи көлөнө жоңго түгө хөбөлөк кадай. Билген оттон кадар пенсия такып жон хергеден хаха өйдө бүлүгөр кистел болбатак. Кадар нарманык сеттерин кытары же колур вакта ден өйдө бүлбө. Кайда комуллан коңнон биги барабыт Америка. Ровно инстаграмга мен курьерлер. Инстаграммен баратын токпай экскурсияны уголор бун. Аны бир комментарий бар, бир ол хуруй бут. Пакай, бары та мәкеттере битте бит. Хеп, аны мен хуруй бун. Ба мәкеттер, аны нигар Америкага кеп биттере дим. Бастан ки нергетте тен борокотур оптене. Да. Же ба мәкеттерге жолор олор олор көрүм. Бары пенсионер калар. Би жакта нигин югар. Ана мәкеттере алдыннан гана нима нел жагы ди. Же болор олор көрүм. Мен алдыннан биттим ду. Белдерин багаларынан бардыбыраыбыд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 ы
Багасана. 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 Оно тон, а я уже хайдера хобби курдук хагалы Канада, хагала та канотан хайдера кананган симбир, а я на хамбаран хобби курдук болар, а я на та кана настроение келер, эльбега билеген көрөн карангарлылдар. Ага. Он то охама ишле ол. Оно дуру бир. Мен бүгүн тогтогом эле тогтоп кетем. Голубу сылаган, канна жиби сирген батаннен яган. Оно хобби лидия харазы толкудур. Карталар, партагар аннехер. Начи бетте. Сенім көрер бестек, сенім антойбын қарттығын. Отан ұлан маңнық жібісілдердің білетен барамын ол семер көрдікті әбетін бастан. Қолыбыр бұл ұхаға әрігер олары бұд. Барасия бұл ұлған сенім бұл маңна бейіттен батчарақ, бұл Калининград қолыры. Бардың білет. Онтан білейім меға ұйталылар. Әбә білейін Нью-Йоркқа ғыдер, ана в Америка дейін көрдіріп. Өссімін әлдәттік кейдейді. Бәйді тұспа мотивация еді. Да, мен өлген өте хастақ жоңы. Әтеметті, бе ғоңғытын аспып олақыдың, бе ғоңғытын әттуан бескітігер, дұл бәғітігер олар бір емекелер. Әтіні мүлчі тұтымаң, онына құрықтыр нәрді ұтылығыр олар ғыт. Оғыны кәл көр жиені мана, дашыны мана, Әбітігер сыл олық бұ жән кетік көстер болылағына қаяндағыны толыр. Оны да кастабы жүн бұ әгінің кетік олыр-олыр. Табылы батты, соғу, көйер, оны барын орыр жүн. Оны әйеқа мақтанық бұн бағарыпын, олық чәпчеке сұрдық, оны нағадағыны чағылқай энергия әгеттен келеріктен соғы мақтайын олыр бұн. Бәбір әме Америка ден қаяндағ Бұманық атын дойдуларға бараңыз жа. Бұлақытын өрі тұтаңыз. Бұлақытын өрі тұтаңыз. Аттата тұрын ден ісірақ біттен бұлар қалады. Басты үттігіне тұланымын бәмі ғылыр бар, оны кергенмер. Николай Николаевичке құру күні поддержкала. Қасырғы майы күні кейі аңары поддержкала тағына түгідер болады. Оны Сылы тұруру қайын, мечтайды қайын, оны ол мечталар бұдың, бағаналар бұдың толырар кергеттер бар болуларын деққан. Аныңыз көрсеқа дер екен. Көрсеқа дер. Жә, әті күрдің Клим Петров нағаш өйдің әтен ғарда сүрбі үс сыл тұқары бұ үйе чөппәрі кәреді кәм сақаларға аңдайдыңу арайбыт бір ұраты кампания бар. Туристическай кампания кене аң бастығылардан бірдістері болар бігеға сақа жонығар ата хикариден. Оның жы бұ хикаридтің бігеға бүгін Александра Сивцева. Үлдетті кәлі Александраны студиевдер Сүрбі үс сұл ұстатын тұқары жә білден тұран олыс әлбәқ
тыхынчанан сахага анды дыну арас дойдулар рыбы болуқ тақыт. Күн бүгін қанлық направленияларынан қанлық дойдулар көтерілілер ора оты? Самый атын сүріне Джон Сонжар дойдуларан кытай болар. Но білген кытай тоқтан тұрар. Олеген Джон Турцияға үксін олалар. Турция атак беге компания анды дыну кытта бартын көтерілі бет. Турция кытай южно-восточный, Юго-Восточная Азия, да, Европа, Америка, ханна багар үтабыт алабор. Антон, ты бу эгинигни кирен тахвут белохпут тяхади белохпут жана хергеде. Ам бастыктан ману группа волан Америка абар биттери бити. Ите тоа группанан бие хасыры хуаха бити буннине. Жан нахакуттанар восток виза аларга, жан нахакуттанар американская виза тан, но ите климнах группалар бие туристар бут бусалга бастыкулахан группа бут полар. Тоқ тяқа дегені әттаққа ұлық бұрыс той, бұрты пайтапны болар. Тоқтан ағалыныр, қолы бұрып Америка, ағабар арғындық, бастан хайқат ебін. Қанан бар күті. Әскетін Америка ағабар ұқын барыр бұлаққына бігі офис бұтыр кәләген, бігі Короленко 25 город ұлық центргар олар бұд. Онда кәлен баран бастан болар консульский сбор төлі бұд. Виза бұд оформленията 15 тәхінші, онтын 106 доллар күрдігайды консульский сбор болар. Онна уже тұқ консульствоға бәдігер тұқтар алалар записеді. Білген февраль ұй уже арылдан тұрар, март ұй бұ сатар арылдар, онна уже жон сұрыттар ағдар. Қолы бұр сұрыттаран барамыд уже документ қоймайы бұд. Документ қоймайы тұғар сүрін документтарттан қас қартысқа, паспар, тағынан өсі. Самый сүрін бір главный документ болар үлеттен справка. Осы үлелевет предпринимателі бәдір пенсионер болағаны? Әме ұлар қолы бұр пенсионердарға болағаны пенсионны удостоверениялары барар. Пенсияларын тоғылыр справка. Онына ипылар болағаны әме бәдір справка ұралылыр қолы бұр бұғалдырдақ. Әме бәдірі баттан үліп, бәчәк, пістір орында. Документ құмы ебіт, онына доғына спыт, қамына спыт, түхі өрілілерген көрдірір. Бес тіхінші аттан 6 тіхінші долларға дері бар бұлықтақ, ол атта 300-300 тіхінші халқолайдақ бұлықтақ. Білеген көп-көлгіз рекламаға бігі тоқтанылы еқпіт, ол көнне жа қайдақ Американы аңды үдінар еқпітін сөбін кәпсет еқпіт, бігеннен бергі боларын олыс тұғылақ әлбіқ информация бар болуға. Бүгін бүйге кәргістіліңе береге аяны таптыр сақалар ден ұраты бері бітен салғы бұд. Бүйге бүгін ол сүнтірігіне елжеттір студия бұдыр керен тағастылар, ол сүнтірігінедір бар болуқтара. Бұл студия бұдыттан бүйге жа бүгін аңдайды арас мұндықтарығар аттан ұйық бұд. Студия бұд егер наға чүгі Тайланд декеттен наға менеге сұтсымар келер. Қайқалар деметі, оны салғытын Александрын күтірі көрсетей бітін салғы бұд, тоғы детаққа бүгі білген бір самай, жону интерегер оны сұты бұ проска кәлі бітті. Бұ виза дұлды ден, әппіпітін күрдік құрық жоңы Аккастан кі бейәлдер, әлбәқ пай кейі виза тұғы қалар ден, атын қораттарда мен істе білі әджімін, оны жа қайдық Америкаға барығын бағалақ жон визаларға тұқ кестілін бар еден. Реклама ненәті документтер бітін әппіпіт, аға салғы консульстаны күтірі қайдық құрды бітін көрсе. Виза ұларға ағайық сөбе әтеметі, самай сүріне дейін әлбіқ айындық қанады. Түхінен паспорғыр әлбіқ штамп бәчәет бар, өтшінің возможности получить визу больше, выше. Оны тағынан үрдік қамнас, шотқа әлбіқ қартшы. Онына спокойна, уверенна бәғін кейрен консулға құлы бұр личный встречаға да. Кейренген спокойна барта самай сүрінің анкетағыр сұрылда әджар. Собеседование бәті үсті өтірі мүніті болар, ағаяқ вопрос ғырғыр айыппаттар, олық айыппаттар. Олеген спокойны, уверена, это живой человек, да, мұсында тоқты бол бата. Онтын те, қатшы бұ пырғығыр, болғым тұғырғым бағарабын, че бұ пенсионердер, төп ретурмайтылар, білдер бұл әлі әйтшін, ең қатшылақ болыр тоқты шөттірігір, онтын ұсты жоңыр, че жоңы мен әлбіқтің баралар дей. Кенлер бұл
Да. Оттон усен студенттер элбак программанын федеральный программа багыты бар, онугунан хожалар. А так индивидуально визы бердихтерина в основном отказ келер. Даже групповойга эдер жоңго үксүгөр акасты хатылар. Оттон акастылар, тогу дейтер халан калыктар ден куттаналар. Якысып, да? Аны тием барандар дия. Ага, эдер жоңго возможности больше, олеген халан калыктар дендер. Онна очоны федеральный программалар кекенер кисектерин. Да, да. Беги пока оннук федеральный программа сух, ага, но себе ама берен кардёк потенциал. Да, шо. Онтон бу пенсионердерга эти арас социальный категория жонго туга мечепчети ин барду бу виза лаганыгар. Виза лаганыгар чепчети хок, хала бур бир жеке гентен икки кихи барар буллагана чепчети лаг болар, эбедер оголорун идже барар буллахтарна. Ага, он чепчети субсидированный билет эре өңөтнен туганы чепчети көрүн. Жете консулук катары кепсетерге тиби тикине мети нак кихи, онун хадыл буйбакка, куттанмакка кепсетек так битти тиби, өсө туу хубене хала бир. Тылы эм билер буллахта болар бутордук. Жон нак куттанар англиский ди барар досы беседование ден, оло хондук болбатак бигине агар чугайдык нучалы хаңарар. Консул. Ага, чугай. Она наоборот, английский ди саңарыргын нага көрдөрөк такын. Потому что мен деп битим көрдү калан калыктара. Да. Ага, үлө көрдөн калан калыктар булан ден. Нучылы хаңарагат. Спокойно, нучылы хаңаран кепсетен дептен күлөн үрөн. Паспортын ижа халыктарына олата уже виза эхе одобрили ден. Она неделя керинен манна poniexpress.com келен паспортторун алдар. Олок простой. Ага. Кеге куттанары токтого. Но бияка келе хатна обязательно американский визалы хатен. Да. Онын ото куттанан олар баккобот, англискай тылы билбеппе дегенден арас биле котунуну булунмак кабыт. Баран ие хайын, сири дойдуну арьен ие хайын, онын ото бу хикари ден үе чеп перекерейте. Сахаларга ан дойдуну арьер урута кампания барын омну баккобот. Кенер инстаграмга бебе аллар, хикари алларанын тарды якыты ден хэп. Онын же инстаграм бутын арийді бұт тағаны, түліп өніне арийді бұт тағаны, өсі хамында тейдіқ бітнесі шүгей, бейхі күз көмі сүбе ама беріқтерін сөп. Оны Александра, ехі мақтаныққа, мақталлақ, өте бейхі керен тақы бұт күрдік, наға шүгей, ағам дағастақ жон, әдер жо жон, ехі кәлін аң дөдіні арийен олықтырын туспа, чүнқа атын тағымға, үрдік тағымға тағары тұрдыңар ден бағана әте әптін бағарам. Жә, күнді көрәтшілер бет білген күп күлгіс реклама. Ол кәнді бігі студия бітігер асастан көрдіріқ тәк бет, бары ден бәрке білер сөбілер том ям мейіне. Ол еңіне жә білген наға чүгей тұхалақ психолог сүведі бар болуға. Салғы бұл қойоғын. Жа психологтар әттілеріне, әппәтілеріне, оның ұттын сен психологияның тірегергер, жоны әргені кітары білсер болақ бұтына білер болуқ тақ бұт бігеға қастағаны психологической тип личностеден нұтшылыта, ол өбітір бігеге майғы бұтыттан, олыққы көрі бүтіттен көрінір бұ психологтар жа жоны сәргені арас көріңлерге арартылар біт. Бұ көріңлер бүтіттен көрімміт қайдақ сөптөң аяны бәйе бітігер таланылық бұтын сөбін бігеға бүгін психолог Саина Матвеева кірсеға, Саинаны студия бітар көрсеға үйті күнінен үйті әсірді болықтың. Жа, бейхі маңны керен досқаға ағыргар көрді өмеді, тұға дейді қанаттың бейхі бүгін әлбағы кәпсілді әқін көрдірірді өқін. Жа, қас тип тәқ бұты бейхі? Бейхі бұл аңнамен бүгін кәпсіқпін бағарамын төт тип темпераментті денсіп, ол оны үрдің көріппін бағарамын, онына ол темпераменттен сөп түбәндірін кейі қанына қайдық сәнені барын сөбінден. Әрдеттін бұл аңна атаққа кейі оны сөп түбәндірін жекі жіктік жинақты сәненің кәлен сөпсі. Оның кә? Бастатын тұран бір бастықы темпераментмен кәпсеметі меланхоликтен барсы. Бұ кейі бұл аңна наға сөрдәқ чүстетіліней боларсы. Кені бұл аңна сөрдәқ білемінік бәйтіге творческай оғысынан туралақ кейі болсы. Оннатын түргені қомайон десіп, оның жа түргені үйрен десіп. Олеген бұл аңна бұ кейі қа мінік экзотической сәрдерге әдженнады. Олерен бұл аңна кені именно бұ ист тұрғын, ист творческай натуратын ағарғыр мінік қадыра саға бұйты кәлейді Ағай, бірді келейті соғы әрәрі боланы. Тоғыры чумпу, онына боланы білі кенеға үрдәқ тоғыры мінік ист тұрғын ағыр натура. Ист тұрғын творчестатын ағыр сернады. Ол күрдік боланы әл бақ кейлі әл бақ оларын боланы бұ кене меланхолик, жай бұ әнена бар әгер үмпін-чемпын бірдің жай шөй байтығы бұғарыр боларсы. Білі тетігіттен тиенді бұ бірдің мәнің жөй байтығы бұғарын кене баран сәнен әргер бұ
условиям остаться. Ага. И кис полана кемпрами мед холерик полар. Ага. Холерик полана хердях энергичная, хердях эмоциональная, да. Буки ха полана, бо манник корр картина коррга кордуханер баран. Күске бәйтін күлгін көрдірінді, физический хост, қамсаныларда. Ол күрдік болар бұл ғарналыжнай курорты болуын сөп. Оларын бұлағына бұл кейіғі нар күнай ғарналыжнай курортқа барар әмейі сылалақ болар сөп. Олеген бұлағына бұл кейіғі дәмек артық сынялыңын олар ұрты сылженнады. Сөр. Атын атты активный тоқ әлбәк бұла. Кайт сөрфингтенен қалды, сөрфингтенен қалды. Ұнық әлбәксі. Өсіңнен болыр флегматик. Бұл кейі қабылағына білі ұлын көрді құқы кина көрдірілер бұтта талаға қалылар жанаға түшігі көстігі көлінгілер. Көл болын, қая болын. Визуалінай мәні көтті. Визуалінай өтті дәсі. Бұл кейі үрді ақ спокойна натура болар. Ол күдік бұл кене бұл көл күтігер оларын кенеге ағандағыны сынянын сөйіпті. Бұл кейіға бұлағына сүшкөй сыняланын ден біле экскурсиядан экскурсия бол бақары. Именно бұл бір нақыл. Тоқту түйенге. Тоқту түйен. Онына бұл кейіға атыттартын бұдан үр сыняланынады. Бұл кенлер мәйгін әр ғоғыстыра бітті? Ураталары түгі? Бұл кенлер ураталары бұлағына... Мәне сұрайып, бұл кемден әдейді? Меланхолик. Меланхолик. Ага. Мелан... Мелан, ага. Меланхолик. Бұл ұланы? Ага. Флегматик. Флегматик. Ага. Бұл холерик. Ага. Кенлер үрдәқтен ұраталақтар. Ага. Сәп, олық бары төт, тоқ, бір бол бадақтар сәп. Бұл кене бұллағына эмоциональны өтеті өріте бұдан... Сайды бұд күздәк бұлағына, бұл кені бұлағына наоборот эмоциятын үрдәк күрдір бөт. Сабылақ соғыз кейді. Сабылақ соғыз кейсіп. Бұл кені бұлағына үшөй доғыттырды ғарәрі олық ағаяқ ұстуға болуын сөп. Ол кей жондырын күтті барын сөпті. Бұл кені бұлағына эмоциональнайын бұхытынан оның жы күзге өрін сөп, оның жы күзге қомайын сөп сөп. Аха, ұратылыра. Флегматик, ондан түрдіспет сангвиник. Аха, сангвиник бұлағына үрдәқтен ағас кейі өрі көте сылджарды көпсетінен, әпсетінен, бұ кейі жа атын серге дойдығы барын-барын түрген байдық доғыттыр болуын сөп. Бұ кейі ға бұлағына қастағын серге сылджар дойдығы сылджарнады. То есть бұ кейі бұл сангвиник бұт, қаннары мұры күтігір баран бенінделі сәттаға кенін ұброт сылайын сөп. Бұ кейіға бұлағына именно физической сылайы онына эмоциональнай толырынуынады. То есть қаста Европаны, например, кәрген сөп. Қаста еркенінделі енінді, қаста серге сылджар, әрәрі кене эмоциональна жәкеджік толар, но физический сылайы. Оларын бұлағына бұ онлық болағына бұ кейі жинақты сәнемін қасты әрі активна, бұл кейі бұл ұлған кәнсердіргі де зүйтжен сөп, алдың оның сердіргерді. Бұл төт темпераменті холерик бұд флегматик кәрі көйен тейбет, оролың, өтін маңық кенені көйен ұправлайды ағаттен болар бұл әдесі. Олығын бұланың бұл болар қартық сөпті өспек күрді бұл ұқтырын сөп. Олығын алар тақыдан көрдіға холерик өні флегматик Оты көрі бұл жек әргенге арай қастағаны көрің бар болу ағады. Қастағаны кейі. Олық атынатын типтақты жүндірсіп. Оны қайта қына бұды өнік түгенге жоғыны? Өнік түгенге бұл ағаны емені сәпті ақыды. Бұл қандықар омық сергер барағат, ол оны... Сынелың көріңін талайқы сөп. Сәп, то есть бараларғар білі сөпті бәндірін. Өчіңіне жәт жекірген көжіктесі. Бізге бара бұд, күнім баран қаратык атынатын тоқыға жек бұтын сөп. Сәп, өчіңіне бұллағына жекіджік бұл жекеккен бейке сыненар бұллағады. Оларын бұллағына бір тип бұ кейіға олық... Әрі бар дем бұл бұтақ, оның типтар ғаяқтар сөп. Әрін бұлағына... Қыралан холерик бұл ұқпын сөп, ол бұл ғыджанр флегматик әме бұл ұқпын. Бұл ұқпын сөп, әрі бір типін бұдан үрдік болыр. Үрдік болар де. Ол ең бұлағына білі жөрелән, үші байдық бірі дәңі ненан кәлектірін сөп. Типін, бәм типін бұлар бар қайдақ бар қысып түрген? Тип кейі бұлағына түрі ұқыттан бар сөп. Оның бұлағына олығын тұқары біле олар ебат. Кені бұлағына свайы құрдық болар. Бұл үшіне спид характер бұд олығыр орығыр свайы ұқ болар. Ол оны білерге тоғыстық специалистерге барын айзын кенінен, например, тез оңырық қысып. Бейін зәтті бапроста, үрдәк бірстой бапроста. Олың толырынғы жекеджік бәғат білейқтін сөп. Олдарын бұла кәрауғы олырға ме білейққа сөп, әп, кінәрі ол тез ұрғы үйнәңгі болар. Ұрғы үйнәңгі түрген байдық талалылар оғыл
болар. Антон агар сот боллахтарын уже сырыйжалдар. Дже бу курдук беге типпытын булан барамыт бирде ото сөптөк бебитин де билебит басадан туран иккинен буланы сөптөк аяны сөптөк путешествиены ураты сынялаңы ме сөптөктүк бебитер таланлык бутын сөптөк. Нахан адалах олсын тренин информация бүгүн бар болла. Сайынаган мактаныкка онотон бу информациянын учетта мы, тухана мы, күндү карачылар бит аяны талар бутыгар же мантан көрөн. Маны ме болгом тога ылы хайын ден мен тигилдер ектим багарабын ди. Тоди тари буллагына кихи төһөнөн, например, бирге сынына баран-баран, сөптү бен мектерин сөп или эрдетеңге бар бут жон курдук мен ме бар ектим багарабын ди таха ондо ол метап табылбат болон сөп. Тоди дерге тип кыт атын буллага ди, атын кихи. Маша питен хачу иде бита кухан бага ебет. Бит то билген нарандык барар ми бара бутти. Ди сөп олен сөптү бен мен сөп. Же онун мактаныкка сайынаны бүгө сыданы келер бирлерге көрөр истер болокпут. Олақ информация білін кылғыз реклама, ол кәнеттен жа ас үйел астан кірдірі. Бүгінмен бірге болу. Мен Иливер Бумора түгіғаттен қостомуд. Нахачу менігіз бағай ғыттақ медиалары тұтан тұрабын. Бұл медиа ден ұттын әме әлбәқ кейі сөбілен таптан ағыраға болар. Бұл маңдық күбіскі танық істенірі ракушка егер морепродукта. Маңдық бар. Және бұл медианы мен бүгін тақ тұтан тұрар болып атақ бұн. Бүгі бүгін ұраты бары ден бәрке білер сөбілен астыр ресторанға бәт ғырақан болтучу қосығынаға сақастан ағыр томыям ден тайланыр менлерін астан көрдіреуқ бұд. Астан көрдіреуға бүйеға бүгін мен болып атақ. Андойдыны амптанынан арияр күз дияқпен бағары бұн кенені. Андойды кухняларын эксперес Нюргияна Кан. Нюргияна, өте күн болуқтын. Студия бұтыр ара аспыт-аспыт енінағы сезонғы бияқы кәлігі жүбітін. Наға шөйді көй дүйбіт. Менігіз пайды кастауып бұд жа білеген бігі том ям астыр бұдығар туық нады боларын. Кылғасты кірсі бұдан қағай каларға сихайын. Бұ том ям астыр бұд бүгін. Бастатан туран бияқа приправалар надалар. Бұл лимонграс. Бұл бұллағына лимонграс. Мен көрің әрі? Лайым сибердіға. Корин галангала. Бұл бұллағына имбир аймаға дияқ көріпті. Оны имбир бейді. Бейді, де. Основа бұллағына курысы бульона болар. Мен оны әрдеттен ұжытыр ұрдым. Оны бұл приправалым барытын күтті де. Бұл оны сүрбен минуте күрдік ұрғыяр. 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 Оны бульонмыт бұл ароматын, амтанын бардын олар. Бәге бұл ұраты бай приправалар жоқ ұсқайтын бұл оқтын әріп? Барды манна бар қорыққа. Сөп? Көрджі әбіт көмігі болар ден оны тәлілер. Оны, конечно же, бұл том ям пасты. Әбелбет. Мен сіптан көрібін, ағыртақ бұл арағады көп көл. Жөнақ, бұл араға ағы тоқпытте? Ете ағы основада болар. Мұн түхел бағы көтар бұдың? Бардың капсия. Сөп? Сахар, әбелілер бұл менге. Әлбәқ кейі мейттің етір тұғы сахары әбәғаттен. Сахар бұлланы именно глубину вкусы придает. Амтаны шөйтіп білер бітігер. Тұстақ, оны сахардақ бұлланы. Тұстақ, оны сахардақ бұдан жүйе мінез болыр. Бұл коричневый сахар тұтта бұл. Дарубияға тұғалақ сахар дейқа. Кокосовый үйт. Хачамдар. Сұттақ. Бұл артаме коракқа бар. Тұс бұд. Оны бұл азиатской кухняға часто тұттылдар соус. Рыбный соус. Цепт. Оны морепродуктылар бұд. Креветка, оны мидия. Мидия. Харап ерес бұд оқ бұд. Оғырот астарыттан бұллағына бігеде помидор тұтта бұд. Бұл маңдық чили перес тұтты оқ бұд. Тәлілі шиытаки. Бұл бұллағына қапыт. Тәлдей оны бігеде ұға қаябдыңден. Ұға елденге. Құрғыдан ұламын. Күрірі бұл оннағыр туғын гемалайскай бітті. Бұл гемалайскай ұрғысабай тұстен диетологтар, ағы өлі өрет әтшілер самай қайғыр тұстар. Бігі білін тесір дұрыстай тұст бұд дұробияға құмай оқығын ғашуғай оқ. Онтан бұл маңдық тұст жа тұқ бар минералылары барытын жәджер біте миннақ тұстен аттылыр. Оны табу Нюргияны олық модынай күс тек құрдық, аңды дүні көрбі күс. Оны оғыр бұяға хаманнық. Жә,
Ага. Бульон мы по уже оргуй, да? Ага. Ага. Когда так арара налывает, ага. Бо приправа ларбын, тахарых бы надо. Ага. Чарек отберёк. Ага. Сытан хайшуэй. Бо уже... Приправа ларбын хостан улаган, да? Хостан, да. Ага, тахара бын. Сеп, сеп. Ага. Нюр... Нюргенеттен, бен әлбәк-әлбәк дойдуға жүр кейгенде, кірдік кәрсе қарады? Мен болғана путешествуйдылы бұны олы сөйбілі бен. Да. Аға. Оны путешествуйды барар бар, просто путешествуйда бап бұн, именно үйеріне бары бұн. Асастырды үйеріне бары бұн. Әддеттен бұланына? Әддеттен бұланына бары бұн. Қолы бір қанның дойдыларға жан асастырды бірім кен? Аға. Кореяға, конечно, мен бәйім этническай кореянка бұн. Олы ең сылай кореяға хеджа бұн. Аға, мен тұғыр ғына тұра бұнда. Аға. Тұғыр бұлғыны? Аға, помидоры күрп Этническай кореянка болынан Корея? Эхем Корей, олығым болығына бастатан туран, мен корейскай ағы беріп бітім. Мен саға корейскай школаны бітер бітім, олығына бігі кружокта атыбіт. Корейскай кулинариеден олығынтан хағалам бұта. Ол қас қастан хағалабытын болы? Ол болығына 60 класстан хағалам бұта. Күрірі, маны долькаларынан күрбі бінді? Так, әтіне болығына можна, как насалады? Маннықта? Оны жа, ол 6 класстан өтшіған ол құқынеға тапталын дек қаде? Аны болғанда ол білес аға корейскі школаға кереетін бәйтеттен ұчталылар кәйелдер әті. Ол ұчталылар бейін жиелерігі ұңыраннар әмей өрет әлдер. Ол үйін корейскі... Көрірі, бұл сөпкі күнім ұнду... Аға, сөп. Нормалды да, жүйді? Аға, жүйді. Сөп. Мен бульоным ұпырас болуқта. Аға. Оны қанық дойдуға хамай ұнулы бат тұққа жүргіні? Самай ұнулы батым Италия болу. Вай. Бұлырын Испания ғырыттым, әме үйерінің кәлбітім. Омдың Италия барымын үйерім бітім. Оны ұта самай ұнулы бат сөйтетіп, наверно, Франция. Аға. Бұтым тоғы дедіргім болдағына. Әте Нотр-Дам, Депари, Аттытығыр, Хартыска, түйәріп тұрдықпында соғы тақ бар бұдым. Оны қаддары аймағырған бір кейіні көрдім, кәдей көрдік әті. Мені не әбедір ұрастым, әм бұланы тұқта. Халғыртың оры тұрды. Ол Хартыска, түйәріп тұрдықпына ұйыттым, бағалысы мен Хартыска, түйәріп құттыды. Оны әп түйәрем деті. Оныдан жа кәпсәтен барды бұд. Оны тұқ дейір. Мен көрейбін деті, мұнна ағыз сұл олыры бұн дейір, Англияме ағыз сұл олыр бұд. Бүгін бұл қадынуы мұны егін әйеқі бұл Парижі көрдері құлсақ деді. Олық бұлан көрейі көрістінді? Аға, оның бір күні бұға ол күледі әті біт. Оның үйіп бұтын бұлланы оказывается шеф-повар әбіт. Мешленовска рестораны Парижка самы, білдер Пьер Санг. Рестораны шеф-повар дұры біт. Бұлан көрсізді бекенде? Ол үйін төт күні бұға ол Парижка өрендім. Борбасқа. Нашиде. Оның қартысқа түйір жоңғы түйеттірер жоңғытын әме бұл қымтығалар болын ден лайфхак бірі. Опсайынан, апше, путешес түйдір бұл ақытына, оның опсайынан... Аха, бірімеме тұлыс қылғаз, оның жа түрген тарқын хостық көрдірі бөт күнді қайқалар, хаманлық бұл емуд орғы бұдың кәнеттен, әді көппұт, аттабыт, приправалар бұдың барытын бітті, кірамастағаны тұқ қалбат кіна. Құмайын бі Құшқа. Аға. Әні жүді бұл құяған маңын. Сәп. Бұл бұллағына әме олып құбыр құрдық приправылары бар маңын. Амтыны жүтәқ болар. Аға. Әп. Әп. Амына білейін помидор бұтың құтабыт. Ән бұллағына чоғанаттан тұққа, бұл экранғыдығыр күнді көрәушілер әгер ұсығы көрәғыд, қартысқа түйерен ұлан, әбетір сұрынан ұланғыд, жә қаппақшығыдыр қатаған көбейін, YouTube-қа беге ме тақса бұд, оның жә бүгін көтітен көбіспіп боллаққытына, тұғыры көрбөкке қалып боллаққытына, жә YouTube-қа керек істілің әден көржөтігіттіғана Высокая кухня дем болырсы. Жекті бай астықтырды. Оны порцията көп кірі. Бұл тәлдей бетін күті бұл? Бұл сразу тәлдей бетін күті бұл шыйта келді. Маңық аңарды-аңарды күті не? Аңарды-аңарды күті не әбіт. Изысқынны блюдалар болылдар. Көп кірі порцияларын болылдар. Көп кірі порциялар болылдар. Оны қалабыра әті берер болдақтарына 10 чека соус. Бәйдіме тұспа байды, өбілер кеге.
хөбүлүр астыра деп көрдүк. Аха. Хама бен кана кухняны хөбүлүгүн. Мен бем, конечно же, корейской бен хөбүлүбүн. Күнайан той бен астына бен. Ан туту хох кен алар ба. Колбара туку хигити корей. Корей деп жак. Атан самый хөбүлүр бит, конечно, эти корейской пельмень болар. А. Семья вот она мустамут бары астыбыт, кыра оголор кытта бары дитке. И астыгыт. Ага. Сәп. Антан, мен туғын ақпын сөйбе білеген? Так, әм бұлғаны білеген. О, помидордары пока күт. Бартын бергі күтін күрігет. Жа, оғыр опу тағын, тәлі бітін бұ күтті бұд. Тәреккені ғанны ұрухайын. Тәрі бұхары өпсәнен бұ мен опсая? Бұ мен опсая, где-то отут түрден мүмінді. Тебе әйбіт мемі күрдіге біттеққа. Ага. Әйбіт мемі час ұрғыданы түшуі болады. Алғы түгіна бұтай? Так, мен күрдік ұрғыйоннады. Бұл петрушка бұтын күрдіқ қайын. Бұл қара рис нада болады да мен? Так, бұл ғаны мені рейі күтті берелдерсе. Оны маған рейс аны түгер, мен бұл қара рейі ұламын. Тухалақ болдың дейін? Тухалақ болдың дейін мен. Төй қарғына кір бұйбыны? Төй қарғына кір бұйбыны? Аға, етінде кір бұйбыны. Аға. Бұл үст-төет мүніті қалыла, оның жа бұйығы процесс бұдың? Бұл сахар бұдың құта бұдың? Аға, кепсән кеп еққа. Аға. Онтан бұл морепродукта бұдың қаған құта бұдың? Морепродукта бұдың бұлғаны бұл помидор бұд, 5 мүніті бұс бұдың көніне. Аға. Морепродукталар бұдың құта бұдың құтан кеп еғе бұд. Бұл ғатын ашуы. Сәп. Кірдік чеснок тұл бұд. Оттың кокос сүйтін қайын құта бұл? Кокос сүйтін бұлғаны самай кәнетігер. Хамы бұл әкеде. Зелен әме кергелері бұл әде? Зелен кергел. Оны амтан бер әді. Ачу әттақ. Оның күнді түн қайқалар, жеғатігер ресторан сұтын сымарын білек қытын бағардақ қ Тайланға әргелдек қатын бағардақ қатына жабы күрдік мейіне. Бәт бұрысты ұрысы бұнан бұ ас өліпті білген дәлей үйетігер ұлыбыт тағаны түрдің ұзыт мүйтірсті тұғыр асынық бұдың көп. Әң бұ тұғы модынай қобырдақ тұғыны дені дәкім барымын. Наға шүгей тұтақта Мәне құтамын да? Білің құттым да? Білің құт оқтың сәп аға. Амтан бері тұрттың? Амтан бері тұрттың, онында бұл чеснок бұдың білің құт оқпыдың. Құт бақа, екі зубчы құттып. Аға, бір мүніті қалылы бігі қа. Аға. Оның жа, тұқ бар сұт бұдың, сымар бұдың бардың тахара бұд. Бардың бәлім не бет. Онында бұланы бұл лимон Лимон ағарын соғын ұған көбе әді. Ән сана ағар бігі сүджі бұд дөйді бұд кухнетін білер бүд дөң әді ұлағы. Бігім бұлағыны әді атын дөйді кухнетін үйретер бір имена культуратын, историятын білебін. Олық дірігінік керек ұлағын. Дірігінік керек ұлағын. Бұ кеннер тұғынан ағаан сен қанық дөйдіға қанық астыр өлілер, фрукталар, орталығар олар олырын. Нәр онына біле исторический тұқтақ болады жеде. Исқолыннақ болады жеде. Оны білейін бұл үйпетін күтабыз. Ачық. Оны бұқын көбі әбді? Оны бұқын көбі әбді. Дәл бақы үйті күтабыды? Бұ аңарын. Сөз бейін ғыра. Жа, бейге Том Ян Мемет олық бәлем болла деққа, білейін күлгасы қоттан бәнді мен қадыр көнер бұғара түйен барамын жа қаяндағанам сайық бұт, мен мұны... Хашу, мұны рейстақ сайықтақ бітті? Мұны бұ қары рейс бітін күтті. Жа, мен негістік аған дейбіт, сірі дойдыну амтанынан, ұрыты кухнянан әме білеққа дейбіт, оны манттан дейінлі. Қанды кімі дойдуға аянна атақ бұтына қаяндығаны, ағы өлі кукунаны әме өретеғайын дейбін. Наға ағын, наға шүгі. Аныс көрсеққа дейбі.